Pari ngakna arangba aduda munna yengduna leirami. Amukshu arangbasindu manin kabagumna chana machugum langna mafongum nungtol atia thakta waklangna paikhalai. Asigumlaba ngaklaba thaudoksing ubada pari machinda asumna sonje. Asibu lamlaki sao chigi marunga orijala. Nateda masi sao chigi marumdi mandeba. Asi hairaga pari makhongdu leimaida tapna thangdaraga arangba adugi maikai tamna changlai. Arangba singdu parina changlakpaga hanadigi hena manin kabagum taurai. Asidasu natana nongmadol atia thak pumba nonggi mapaitana pungam mamsinbagum taurai. Parishu taurak matau aduda ngakna atia thakta mamaidu yengkhali. Asumna parina atia thakta yengkhalingaida masakti udaba khonjel amana parida asumna laurai. Hai ngasidi lai hingchabana soidana afa punchan phajin punchinduna malem imagi leironungda nangbu phajillagani-do. Pari karino masakchu uba phangdaba khonjel amana laurakpa aduda mamaidu nagyet hot leiraga kaurak laurakliba maikai aduda yengi. Tanja asimaktada parigi makhutta karino khangdaba thauri manba amana parigi makhut jet oida phajillai. Parishu masakti udabida makhutta phajarliba karino khanduna yini. Adubu parina ubudadi kari amata uba phanglamde. Parishu mangonda phajarliba adudagi nanthokjanaba kanna honajarami. Adubu karishu kanaba phanglamde. Amukshu sak udaba khonjel amana asumna laurai. Haujikti nangna kaidangungda nanthokpa ngamlaroi. Nangbu phajin punsinba ngamba matik mayaitana yomlaba ama machi lisang kaya changna leningthau achiba mahakna layamsinga khondinnaduna puthokibani. Masigi koloi minglen haibige tajauhei namu mitambak sayon tawbawo. Ngasi nangbu phariba asigi koloi minglendi amam lisang laina kawido. Asi hairaga parina jetliba leimai adubu tangkai tana segairaga paribu masa pumba amam lisangna yasanduna malem leima imagi loknungda thadokirami. Somdana kamdauri Tongpokshu magi puba ngamba sing changda sing khara janba loiraba matung parigi manakta lai. Tongpokshu ngasai parina jankiba mafam aduda parina leiranggadaba adubu aduda Tongpokna asumna haijai. Karinone asigi misibo kadai tana amu chakhrageba. Asi hairaga akoiba aduda koina paribu leibra haiduna jinglai. Amukshu Tongpokto asumna machindo murum chole. Tawradabani masigi misidiba asurung tana amu changkhraba malene. Aidiba pelabani. Asi hairaga Tongpok parina changkhriba lambi aduda changlai. Tongpokna asum changlakpada parina ngasai puthakiba mafam aduda amu musuk muna kutlaga leiriba adu ubada Tongpokshu ngakna yengi. Tongpok asum changlai. Handakti Tongpokshu khara ngana leiriba aduda parigi thang amadi sing lairamba aduda Tongpokna paribu kawi. Adubu kananabu khumlakani paridi phajin punsinduna laironungda thangkrabani. Tongpokshu parina kari amata khumlaktaba aduda asum haijai. Masigi misidibako aidiba. Asi hairaga Tongpok akoiba aduda koina parina chakriba lambi aduda jinglai. Adubu parina chakriba lambi amatada mami taba uramde. Tongpokshu masado hena pakhalaktuna paribu kanna kaurami. Tongpokshu ngasai makai makhada yengtharudabani. Adubu haujik yengtharakpadadi
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫